Ajénsia Tatoli IP nu'udar ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste nian, ho objetivu atu sai fonte informasaun ofisiál Estadu nian ne'ebé iha kapasidade elabora produtu informasaun no notísia ne'ebé nesesita husi públiku utilizadór informasaun iha eskala nasionál, rejionál no internasionál. Tatoli haklaken liafuan sira-ne'e tama to'o lidun sira to'o iha rai-rai. Tatoli hakerek rai hodi haklaken no kuda ai-oan ida. Tatoli ida, kuda ai-hun ida. Tatoli ida, kuidadu ai-oan ida, no rega ai-oan ida. Tatoli ida, kuda ai-oan ida. Kuda ai-oan ida ba Timor-Leste. Ai-hun ida ba Timor-Leste. Hatene katak agora daudaun ne'e sai hanesan isu globál ida kona-ba mudansa klimátika, ita hotu iha responsabilidade para atu bele haburas fali ita-nia nasaun, ita-nia rai, ita-nia rai doben Timor-Leste, hodi bele ida-idak bele kuda ai-oan, komesa husi ita-nia uma-kain, to'o ita-nia servisu fatin, to'o mós iha fatin sira ne'ebé mak ita sente ba, ita bele kuda ba. Tanba ai-hun ida fó oksijéniu ba ema na'in-rua.